Hakhe tabuk haste hapang chalogwi tongnai borok Tiprasano CM rida rino riya o Tripura hao amole bach rwgradi. Je Tripura ni student, je Tripura ni Tiprasa rok 99% no je Kokborok no Roman script bai sanlai tonglaimani, amo jeswk phano norok andolon khai tongdi, jeswk phano riya hwnwi Tripura ni CM Manik Saha sawi rikha. We stand by our original statement. কোনো অবস্থায় আমাদের কেন্দ্রের নেতৃত্ব কোনো অবস্থায় রোমান স্ক্রিপ্টকে মান্যতা দেয় না। যত বড় আন্দোলনই হোক, তাতে কোনো লাভের লাভ হবে না। Haikhe bubagra songno bo je NDA alliance tongwi bo se je bongni birodhi kok samani bagwi belai khe hamya hamya kok saka, husiar hwnwi saka Tripura ni CM Manik Saha bubagra songno je bongni bai gwdalwi tongwi tongphano, borok bai alliance tongwi tongphano je Tiprasa rokni hamkraini bagwi kok sawi tongmani, je birodhi party hai khe kok sawi tongmani bagwi bono amtwi hai khe domki rimani hai khe saka Tipra Motha party rokno. Haikhe teibo TTAADC o borokni power phaikhe, BJP rokni power phaikhe o jaga o borok kwplai wngkha khe borok develop khlainani hinwi saka. Haikhe baksa buksu comment ni bisingtwi, a comment ni bisingtwi sawi tongo je tabuk Tripura o BJP tongwi tongmani hwnkha khe ADC khe tamo Tripura ni bisingo ya diba? Haikhe tamoni bagwi tabuk khe borokno develop khlaiya hai irai hinwi. Haikhe ex MP Reboti Tripura bo bubagrano sejawi saka je bubagra Tiprasani je CM nango Tripura o, Tiprasani CM omo hwnkha khe no tabuk kaisa solution wngsina hinwi kaisa last option samani omono bo saka Tiprasarok agi bo Dosoroth Deb CM wngwi paijak hinwi kwcham ex MP Reboti Tripura saka, hai phano borok kunu samung khlai maliya. That means bo bubagra je Tiprasa CM nango hwnwi samani, amono bo chajakya wngwi bo omo ante hai khe samani kwlaio. Hai khe teibo bo kaham kaham khe tabuk je CM tong tongnai Doctor Manik Saha boni pokhe bo saka je ration o mai magwnang charwi tongo tabuk CM Doctor Manik Saha central bai kok salaiwi, tai school college tangnani bagwi Tiprasa rokni hamkrai khlainani bagwi BJP no tubudi hinwi sawi tongkha borok TTAADC ni je Tiprasa lukurokno. Je bubagra CM sanmani Tripura haste o Tiprasano CM rwna nangnai hinwi je demand khlai tongmani ang amono twi koktwma o swkango saka. Haikhe amono twiwi ex MP Reboti Tripura Tiprasani CM agi bo wngwi paijak, amo kuno samung khlai maliya, Dosoroth Deb CPIM tei Jitendra Chaudhary songno bo sejawi kok saka. Haikhe bini o kok samani meaning hwnkhe Tiprasarok amswk hai kabil kwrwi je Tiprasa ST rok amswk hai sahos kwrwi je phan kwrwi buddhi kwrwi je CM chanani hasteni CM wngnani hinwi samani hai da kwlai. Amo norok comment ni bisingtwi khe sahorwi mano. Raja raja hinwi sao, tabuk khe sao je Tiprasa mukhyamantri se khaina nangnai, tarpore se chini joto jwngjal tongmani painai hinwi sao. Chwng Tiprasa mukhyamantri bo manjak se takhukrok. Dosoroth Deb jonojati no tongmani, kintu adorsho niti jodi thik ya hinkhe. Haikhe bubagrano raja, raja, bo raja phu kwbangma rang homani ADC o borok samung khlaiya hinwi sao. Haikhe amo ADC ni je government tongnai rok bo, borok bo jobab rikha, amono twi no je ADC o je rubber house, hai khe smoke house swlamnani bagwi je Tripura government ni bisingtwi je rang horjakmani, amo puron khe horjakya, tei kisa misa aro kom khe horjago, amoni bagwi borok kaham khe fulfill khlai maya hwnwi je samani norok amo nukha je baksa baksa news follow khlai tongnai rok. Tei bubagra Tiprasano CM rwna nango hwnwi samani, amono bo chaya hai khe sakha Tiprasarok CM wngwi paijakno, hai phano samung kaham khe khlai maya je Dosoroth Deb, amo bo tabuk amtwi haino wngwi mano. Amoni bagwi Tiprasarokno CM riya hwnwi sanai mani hai khlai tongkha bini amo. Haikhe norok bahai ma tong comment ni bisingtwi khe sahor mano. Haikhe Tripura ni CM Manik Saha to bo sawi rikha, Kokborokno Roman script bai jeswk phano andolon khlai tong, norok jeswk phano movement khlai tongdi, borok risi riya. Haikhe amswk jorano video chajak khe like rwdi, channel no subscribe khaidi, bell icon click khaidi, jephuru kwtal video dao nongno notification sokni bagwi. Kaham tongbaidi, thansa tongbaidi, hambai, khulumkha.